Matikan ang talo ka. Kigwa. Kigwa, oy. Kigwa. Katog na kigwa. Katog na ba? Di na lang ko mag-empel roll. Ako yun, di madapag-uli. Di, bato dahil na. Lahat na maragbil kong. Siya, walang pugong. My name is Asika Trumpro. My name is Asika Trumpro. Repression ko. Aurora. Milagros. Ay, Mamo. My name is Asika Trumpro. Representing Mamo. My pool. May pool ka ganun. Dali na, Madam Ashley. Sakat na, Madam Ashley ba? May bayan, teka. Uli. Malaag ka. Uli. Uli ba? Uli. Dila ka ayo ito. Ayo laay. Sulad sa. Nako ingon sa imo. Basta di ka kabasaan eh. Basa. Lato laban eh. Lato. Fish, cash, ink. What's that? Ish, cash, kene. Buka. Papel. Kene. Pagpansat tayo. Tarok ba? What's that? Pagpansat tayo. Oh, sige. Galing sa sad. Letter E. Five. One. Three. Hello guys, my voice wash as more. 9 ug 5. Oh, mine on 5. Di ka kabalo, dai. Mine on 5. Mine on 5. On. Sada. Lawan juga. 9 ug 5. Kuya dai ha. Ikaw ba sabay mo pa ka? Magtuon ba? Sige na kay cellphone. Wala na nimo little wala. Di pa yung kakabasa. Di ka kabasa. Ligoon be. Ito. Kabasa na ko eh. Ikaw na di ka ba sila kagalan.